E hoa here mā, e faʻaea noa mai tātou i niʻa iho ia Hiti FM, e faʻaroʻo mai tātou i tā tātou mau parau ʻāpī, nō Tahiti ē, nō te mau motu, nā roto i te reo Tahiti. Tē tae mai, e fārerei ā tātou i te tahi ʻorometua haʻapiʻi atoʻa i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa tā tātou i ʻite iho nei ʻo tei ʻāvarihia i teie mahana, tā tātou e ui ra iāna i tōna iʻoa, ʻia ora na. E, ʻia ora na. ʻO vau ia ʻo Hanere Florence, e haʻapiʻi vau i te tamariʻi i te fare riʻi nei. E nehenehe parau ē, e hitu matahiti teie nei vau i roto i te mataʻeinaʻa i te haʻapiʻiraʻa i te tamariʻi. E fāito matahiti o tā ʻoe mau tamariʻi haʻapiʻi? Te mau tamariʻi, mai te 3 matahiti e haere mai i te 6 matahiti. Nehenehe parau ē, e maha fāito tamariʻi i roto i tāʻu piha. E piti māua ʻorometua haʻapiʻi nei te tamariʻi i te fare riʻi nei. E roto i tā māua nā piha e piti, e maha fāito tamariʻi. E? Roto i tāʻu piha tē vai ra te SP, te SM, te SG e te CP. E te tahi piha, CE1, CE2, CM1, CM2. Teie nei, te tahi uiraʻa ia ʻoe Florence, terā paʻi ia roaraʻa, nō te mea roaraʻa matahiti ʻo ia e patuhia mai e te fare haʻapiʻiraʻa, e te mahana ʻua oti, i hea ʻoutou i te haʻapiʻiraʻa i tā ʻoutou mau tamariʻi? E, te ʻōpuaraʻahia, te ʻōpuaraʻa e patu teie nei fare haʻapiʻiraʻa. ʻUa faʻaoti ia te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Huahine nei e tuʻu ia mātou, te mau tamariʻi SP haere atu i te piha CP i roto i te fare ʻāmuiraʻa, te hōʻē o te mau fare ʻāmuiraʻa, te pāroita i ʻō nei te fare riʻi nei, ā. E te tahi piha, tei roto ia te piha hoʻi ia a te ʻoire, e vai nei te fare riʻi nei. Te reira ia mātou i te tiʻaraʻa mai i roto i terā roaraʻa, nehenehe parau fātata roa 3 matahiti mātou i roto i teie nei piha a te pāroita, ā. E teie nei, te mahana ʻua ʻāvarihia te fare haʻapiʻiraʻa, ʻāpī na ʻoutou, e aha ia te manaʻo nō ʻoe? ʻAita, e manaʻo ʻoaʻoa hoʻi ia, nō te mea ʻua tīaʻi-maoro-hia teie faʻanahoraʻa. ʻEiaha noa nō mātou te mau ʻorometua, tē tiʻaturi nei au ē, nō te mau tamariʻi atoʻa. E hau atu ā nō te taʻatoʻaraʻa o te mataʻeinaʻa o te fare riʻi nei, ā. Tē vai ra te manaʻo ʻoaʻoa. Manaʻo ʻoaʻoa hau atu ā nō te mea e ʻere atoʻa te mea ʻōhie i te tiʻaraʻa i roto i te hōʻē fare ʻāmuiraʻa, nō te mea e mea piri purōmu roa ʻino mātou. E pauroa te taime e tere iho te mau pereʻoʻo rarahi, e tiʻa te mau tamariʻi e haere e hiʻo terā mau pereʻoʻo rarahi, ā mau pereʻoʻo rarahi i te nehenehe e taupupū roa te haʻapiʻiraʻa. Nō teie mau mea tere noa te pereʻoʻo, te pae purōmu, e nō te huʻa hoʻi o te ʻāua, e au ʻia vai ara noa ʻeiaha te tahi mau fifi ʻia tupu mai. Florence, e aha te tahi poroʻiraʻa hopeʻa nā ʻoe? ʻAita, e poroʻi haʻamāuruururaʻa noa nā mua roa. Haʻamāuruuru nā mua i te Atua, ā? Nō te mea ʻoia te tumu i oti ai te mau ʻōpuaraʻa. E hau atu ā te reira haʻamāuruuru i tōna mau tāvini, i te mau mero o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te faʻatereraʻa hau farāni ʻo tei tauturu mai i roto i te ʻōpuaraʻa, te hau fenua, e te ʻoire hoʻi ra. Rātou tei rave mai, tei haʻa mai nō te paturaʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tā te fare riʻi. Manaʻo ʻoaʻoa roa ia tō mātou, ā. Nō reira, māuruuru maitaʻi. Māuruuru.